Hello everyone, mayambu kurumjari. Ngasidi yamna hauba mathel ama hawaijar chagempomba akoi mitaigidi tatna thanaba yadraba. Hawaijar chagempomba se adum winter season akoi gi changakpa se adum chanai dana ko adudugi aina mayamda si ma share tawjage tawbani aduga hawaijar se su aina lonjabani mayamda share tawjarake si masu. To sida leijare ko hawaijar kai thokke ngasidi ahanbane. He kai baga adum lon thoke na ije leirabane ba. Do hawaijar maru sidi akoi rongi maru machadu nate ko. Moi mapangi phangba akoigi maru achaubudo aduduna oireba phangdabanina sida dum taabani khoigidi do si tawraga aina lonbane adu mayam si se dum mahaudi chap manai ko khara sina mapok khitang chawjab gi bai wane ba akoigi machaduna akoigi texture se khitang nangna thokleba si kisina texture se khitang di watleba ko doi taraga su mahaudi chap manana phange hawbudi dum hawre ko sijo hawaijar chumna bu loladi kaisuna te aduga lonba si su yamna liable erame oilerame ko do mathangda aigi mayan singse kari kaino habdu ucharake aigi hingonda phangjaba mayan ngaktani ko sise hangam ne phunil mana ne hawai thrak maton ne duga hawai thrak khara maga do thong bhaujarage ahanbada hangam thau khara lore jira khara hapire ko aduga tilhau khara hapirani mana masing yam kana kaisu haptraga su kasu kaide da aduga koigi maroi phadigom do adugi makhok khara ngobjare ko koigi maroi na papi na kupi do phangjadabanina sida nakup kano koigi hawai phadigom gi makhok to aduna sinjare ko sigi su flavor yam manam yam nuksiba ma thoe ko thawng ba kanda singchana masuba khara hapchanjare ko maroi mapangje koigi mana masing maroi na kupi kai ke do phangdabanina sida dum taabane ba aduga sumaina thongbu yam hawe dum yam sun try taro yengbiyo ko aduga koigi phadigom maru hapchanbirani ngakta ngorba matungda chengje samthokpirani phasana hapirani ko koi mitai gi chengdoni ko sise aduga otpirani sisu aduga ngakta ngobirani chengse han aduga hawai thrak khara hapchanbirani aduga turmeric powder chili powder hapani koigi machu morok hapani sidai sida haphoraga ngobi hoba aduga ren morok atekpa hapakadoini na naina asubudo haptrabane maro atekpa hapsare mana masing hangam asoiba hapire ko phunil mana leijare ko hawai maton dodi huren ngak leraga hapage na tawbani adu phunil gi chagempomba se mayam aigi mamangi phunil iromba na ama hapkhibane ba ko adu views yu dum itha thajadana 17k abab yogre ba ko subscribers su mayam lakpiye adu da aina comment ama da ingon haibirakpane ba adu smain hapchanjare ko ngobulor kan hawaijar se step khara thokna dum hapchage tawbani aina ahan basidang smaina khara hapaga khara jina kona thammage kona hapna bagi na tawbani adu si phasan ngobirani ko ai su si se ahan ba try ni ko mayam adu ka hawbudu da ai su share tawjarakani mahi se sahalaga thambani adu si hapchanbirani ngakta ngawra matungda ko aduga thum hapchalani ngaktang lonbirani adu haribop akang bu kitang hapchanjare ko atekpadu leijadabadana yana ba pakna ba sinba tun mapanda leibagi hongnabini ko mayam waro phi yade phajana thongjaningi adu upai leite khara khaktang jina mayam na penbi na ba naina sum tawjarabani duga nga atawba khara setlaga hapire ko aduga sigi kanjida koina hawaijar khara thamaubudo adu do mu hapchanbirane ba ko du phajana okhai birani nangbadi hojale hore ko adoi targasu koigi kano tawdri kitang di nangjalangi ge tawbani da hawai maton se sidai da kitang hapore ko madi yam thuna patpa potni na aina kon hapke na thambani do mayam comment se aigi phunil iron bagi comment du da haibirakpane ba ko phunil se chagempom ga chu chaba hawbni na harakpadu da aisu try tawraga yengbane ba ko yam hawlera me comment pibirakpa aigi comment pibirai chilinaw sing yamna thagatpa phongdokjari aisu anauba recipe ma comment da mayamna haibirakputana aisu share tawba ngamjare aduga loisalakpada khoigi phadigom se khoigi pakhon phangagana pakhona tawbiro aduga aigi phangjadramina phadigona mahut sinjare ko adu mayam hawti am hawre sise phunil chagempomba haibase aina ahanba try ni aigi punsigi ahanba gi try ni aduga mayam su try tawbiyo aduga nawna yengbiba yawbiragana subscribe amtangdi tawsinbiramo aigidi mayam anobu mathel mayam hapcharakani ko mayamna amta kano tawdriba mayam amsu yawjarakani normally mayamna phangba cha insang
ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯣꯏꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯠꯆꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯁꯔꯞ ꯇꯧꯖꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯒꯦꯝꯄꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯦꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯐꯣꯔ ꯈꯔ ꯑꯃꯒ ꯇꯧꯖꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯔꯦꯁꯤꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪꯗꯤ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯕꯤꯌꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ